13. sajand. Euroopa suurvõimud on määramas väikese Eesti saatust. Saksa kultuuriruum peab laienema. Jutunisseerdid jäägu Bayerisse. Neid suudab takistada vaid üks mees. Eestlasi ähvardab suured oht. Enne vaherahu lõppu viime kogu oma sõjalise jõu eestlaste vastu. Et kiiresti sõjaks valmistuma. Vaatka, mis mu siin on. Rüseleme siis. Ja me läksime selle. Ma ei rüsele ega lähe teiega. Minge minema. Kas see on mõni sinu sõber või? Ikka hoiad nukistatad sõbra jälle ära. Kas me tahame olla peremehed omal maal? Meie valik on vabaks. Vapustavad eri efektid. Hingematel dialoog. Nii ei tohi. Niimoodi rüvetad maad ja riista. Epohi ajastu truu kujutamine. Tõhus rukkilel. Filmis Male. Sel sügisel näitab Eesti rahvas maailmale koha kätte. Kaale.